Үтүө күнүнэн киин библиотека иһинэн үлэлиир Сэһэн-сэппэн сэһэргэһии түһүлгэтин бүгүҥҥү ыалдьыта биир дойдулаахпыт, поэт, публицист, тылбаасчыт, кыраайы үөрэтээччи, Саха сирин суруйааччыларын сойууһун бэрэссэдээтэлэ, Чолбон сурунаал бас редактора Гаврил Гаврильевич Андросов. Үтүө күнүнэн, Гаврил. Дьэ бүгүн биһиги кэпсэтээри олорор темабыт Таатта дьонуттан үгүспүт билэр, ытыктыыр киһибит, республикаҕа биллэр кыраайы үөрэтээччи Егор Дмитриевич Андросов туһунан буолуоҕа. Гаврил Гаврильевич эн дьэ бэйэн оҕо эрдэххиттэн алтыспыт биир дойдулааҕын, аймаҕын да буолар буоллаҕа дии. Онон дьэ кини туһунан бэйэн санааларгын кэпсииргэ көрдөһөбүт. Баһаалыста. Егор Дмитриевич быйыл кулун тутарга төрөөбүтэ 100 сылын көрсөр. Мин санаабар бу кыраайы үөрэтээччилэр республика культуратын эйгэтигэр биир бэлиэ күн-дьыл буолар. Онуттан тус бэйэбэр сыһыардахха Егор Дмитриевич аймаҕым, мин дьонум альбомнарыгар, эбэлэрим альбомнарыгар кини хаартыската баар, онно үчүгэй баҕайытык эдьиийбэр балтыбар диэн суруйан Гоша дии баттаабыт суруктар хаартыскалардаах. Онтон ол гынан баран мин кинини оҕо эрдэхпинэ улаханнык ыраахтан эрэ көрөр этим. Онуттан кыраайы үөрэтэ тиинэн кэрэхсээн Татьяна Игнатьевна Андросова төрүт түөлбэм Баайаҕа куруһуогар дьарыктанар кэммэр кини уруйар кинигэлэрин оччолорго хаҥа тахсыбыт Баайаҕа уола Баайаҕаны Таатта отоһуттара, ойууттара, Таатта олоҥхоһуттара, Ойуунускай ийэтинэн төрдө ууһа диэбит курдук үлэлэрин наар көрөр, ааҕар этим. Онтон музейга эмиэ рукопиһынан суруллубут кини үһүйээннэр эмиэ бааллар этэ. Онтон музейга экскурсовод быһыытынан үлэлиэм да дьарыктанарбар куруһуокка сылдьан кини үлэлэригэр тирэнэр этим. Оннуттан биирдэ ол экскурсовод быһыытынан саамай улахан тургутугу Егор Дмитриевич кэлбитигэр ааспытым диэн өйдүүбүн. Ол курдук 2001 сыллаах Хабаайаҕа библиотеката төрүттэммитэ. 85 сыллаах юбилейыгар оччотооҕу культура салайааччыта Виталий Власов Егор Дмитриевич уонна Көстүкү Максимович Винокуровы илдьэ кэлбитэ. Ону музей оччолорго Татьяна Игнатьевна Дьокуускай куоракка кыстыы олорор этэнньэгинэн музей Анна Афанасьевна салайара. Билигин Анна Афанасьевна нэһилиэк баһылыгын солбуйааччы, ону кини мин хаамай тирэх буолар экскурсовода этим, ону экскурсиятын ыыттиэбитигэр киирэн экскурсия ыыппытым. Онно Егор Дмитриевич барытын кини оҥорбут өйдө суруйбут үлэтин хайдах бэйэтин кэпсиэхпитий диэн наһаа торутта, симиттэ кэпсээбитим. Ону Егор Дмитриевич ырайых баайынан эдиэтии сылдьан истэр. Ону Виталий Гаврильевич олох батыһа сылдьан истэр. Ол айаҕа манна киирэн онтон буоллаҕына ким Көстөкүүн Максимович үөрүү-көтүү баҕаннары Дьөгүөр иһит, Дьөгүөр иһит дии уол көттө да дии сэргиир аҕай көхнөн буолар аҕай онтон оннук кэпсэтэн истэн баран Егор Дмитриевич туох диэбитэ да буолла ол кэмтэн ыла киниттэн чугастык билсэн көстөр буолбутун уонна оттон бэйэм журналист быһыытынан кыраайы үөрэтиигэ историяҕа суруйан барбыппар хас биирдии ыстатыйабын барытын ааҕар эбит этэ. Ол курдук эн ол ыстатыйаҕын маннык диэтэ, ону ол тиийбэтэх диэтэ, бу мантыгын хайхаата диэн мантан Ытык Күөлтэн эрийэллэр этэ эн ыстатыйаларгын убайын инньэ дьыаларар диэн тиэрдээччилэрдээх этэ. Онтон ол ата бу үөрэтэ олорбут эбит, оннуттан биирдэ уоппускабар баайаҕа олордохпуна Роман Романович убайбытыгар барыахха Күөлгэ диэн оруобуна байаҕанта ыһыаҕын ыһыллар дьылыгар эбит. Онно киирэн онно миигин хаалларан манча мин дьыалаларбар бардым киэһэ алыам диэбит ону Дмитриевичка кини көстөн баран барбыт ону хаалан өр баҕайы күнү күнү быһа олорон кэпсэппиппит. Кини ыарытыйар этэ гынан баран олох сынньаммакка эрэ кэпсээбитэ. Оннуттан ол Ол кэнниттэн дуу иннигэр дуу ким Николай Алексеевич Лугиновтыын кэлэ сылдьыбыппыт. Лугинов кэпсэтэн интервью ылбыта киниттэн. Оннуттан ол икки ол кэнниттэн эбит. Ол иһин тоҕо онтон көрөн баран мин биир боппуруоһу миэхэ атыннык Лугиновка атыннык кэпсээбитин истэн бараммын өйтүөхчүн өйдөөбүтүм. Кини бу кэпсэтэр киһитин таһыма хайтаҕыттан тоҕудургутук ыччата хайтаҕыттан көрөн информацияны оннук биэрэр эбит диэн. Холобур, худургутук өйдүүр киһиэхэ ол Ол киһи маннык барбыта диэн ол онно онтон өссө дириҥэтэн истэҕин аайы кини бу кыһалҕаттан онно оннук оҥостон барбыта онно онтон ол баран истэҕинэ ким эрэ көстөн туох эрэ мэһэйдэспитин дуу хатаммытын дуу барытын оннук тиһэн-тиһэн үрдэтэн ол кинини кытта тэҥҥэ кэпсэтэр дириҥ өйдөөх дьоҥҥо ол информацияны ордук сиэллээн-кутуруктаан суулаан тиэрдэр ураты дьоҕурдаах эбит диэн көрбүтүм. Онон кини чахчы муударай өйдөөх киһи диэн ол онтон да үөскээбитэ. Оннуттан бэйэм кыра үөрэтээччи быһыытынан историяны суруйар журналист быһыытынан, публицист быһыытынан үүнэн-сайдан тахсарбар Егор Дмитриевич үлэлэрэ тирэх буолбуттара диэн саныыбын. Оннуттан кини бу баарына бу Тааттаҕа буолар улахан тэрээһиннэргэ ханнык да бэйэлээх учуонай, профессор, доктор буоллун бары тартынан тыл этэллэрэ. Бу иннилэригэр Егор Дмитриевич инники кэккэҕэ олорор буолар. Ону кини тобулу көрдөрөрө сымыйалааччы сымыйатах тутар ыллар. Билбэттии билбэтэ тута көстөр. Инньэ гынан бары дьааххана тардына этэллэр этэ. Ону ол курдук кини бэйэтин күөнүнэн мин көрдөхпүнэ өйдөбүлбэр суорун омоллоон кэнниттэн уонна кини баарына даҕаны бэйэтин улахан күлүгүнэн Тааттаны араҥаччылаан олорбут ытык киһибит буолар. Оннуттан туох диэн кини бу хайдах бу маннык киһи үөскээтэ диэн мин санаабар Таатта үгэһэ ол курдук бу Тааттаттан чаҕылхай дьоннор үөскээннэр саха норуотун инники күөнүгэр тахсан норуоппут инникитин ыйан кэрдэн тобулан биэрбиттэрин кэннэ ол кинилэри утары охсор долгуннарга улуус бэйэтин иһиттэн көмүскэнэр дьон үөскээн тахсыбыттара. Ону холобур ол иһигэр Тихорун Омоллоон буоллун, бырааттыы Аммаччыгыйа Авсентий Егорович Мординовтар буоллунар, Никифор Андросовтаах да буоллунар, бэйэлэрин кэмнэригэр Василий Лукич Сенкиннээх да буоллунар, Бу бу дьоннор үгэстэрин Егор Дмитриевич салҕаан Таатта аатын кимиэхэ даҕаны түһэн биэрбэт чиккэ майгылаах, дириҥ өйдөөх уонна киэҥ билиилээх буола үүнэн тахсыбыт. Онно, онно кини бэйэтигэр олоҥхоһут, сээркээн сэһэнньит төрүттээҕэ. Онно ол оннук кырдьаҕастары кытта алтыһан кинилэргэ бэлэстэрин силлэтэн бу Таатта улууһун, Байаҕантай, Боотуруускай, өрүс илин эҥэрин даҕаны буоллун историяларын уонна дьонун-сэргэтин төрдүн-ууһун эҥкилэ суохтук билэр ураты дьоҕурдаах кыраайы үөрэтээччи уонна түҥ былыргы сэһэн диэн өйдөбүллээх бу саха норуотун духуобунаһын тута сылдьар туспа араҥа дьон-сэргэ дьоҕурдарын түмпүт ураты феномен буолар уонна бу быыһык кэмҥэ үөскээн ааспыт киһи буолан бу көстүү сахаҕа ити Егор Дмитриевич кэнниттэн бука бүттэҕэ буолуо Ити курдук ол гынан баран Егор Дмитриевич билигин бу билиҥҥи кэмҥэ бу үйэтитиигэ үлэни эн бэйэн үйэтитиигэ үлэҕэ эн бэйэн санааларын олоро биир дойдулаахтара Манныктан биллэн турар үлэ барар, барбат буолбатах. Ону эн бэйэҥ санаан алгыы хайдах үйэтитэбитий, хайа өттүнэн киһи өссө киирэн кинини бу киэҥ араҥаҕа аха таһаарыахха сөбүй диэн толкуйдаахпын. Егор Дмитриевич үлэлэрэ балачча чөмчөйдүлэр. Онуттан мин санаабар кыахтаах уонна бириэмэлээх буоллахха диэххэ, Таатта улууһа кини үлэлэрин хас да туомнаах кинигэ оҥорон биир сериянан таһаарара буоллар, дьоһун буолуо этэ, хас биирдии Таатта ыалын кинигэтин долбууругар көстүүлээх сиргэ турар уонна улуустарын историятын уус-уран судургу тылынан уонна дириҥ ис хоһоонноохтук сырдатар кинигэлээх буолуо этэ диэн саныыбын. Уонна оттон быйыл мин санаабар кини 100 төрөөбүтэ 100 сылыгар хайаан да кинигэтэ тахсыахтаах. Кини оттон документалист суруйааччы таһымыгар тахсыбытын Таатта дьоно билбэккэ сылдьыбыта эбиппит диэн бу адьас былырыын эрэ ону өйдөөбүтүм. Ону кини бу документалист суруйааччы быһыытынан чыпчаал этэ холобур теоруһуттар документальнай сэһэнэ буолар. Оннуттан кини хас биирдии ыстатыйалара олус дириҥ ис хоһоонноохтор публицистическай да өттүнэн, документальнай да өттүнэн, фольклор да өттүнэн, онуттан. Бу биһи кинини документалист суруйааччы быһыытынан ылыныахтаахпыт, сыаналыахтаахпыт, оннук анааран көрөргө көрүөхтээхпит диэн саныыбын. Быйыл уонна кини бастыҥ үлэлэрин түмэн избранная талыллыбыт кинигэтин таһаарар буолар бэрт буолуо этэ. Уонна быйыл кини кыраайы үөрэтээччи буоларынан кыраайы үөрэтээччилэри түмэр түһүлгэ, кыраайы үөрэтээччилэр ааҕыылара кини аатынан буолара уонна ол үгэһи олох улууска олохсуйара буоллар биһи улууспут историятын чөмчөтөргө, онуттан кини аатын тула атын кыраайы үөрэтээччилэри, кинини салҕааччылары, батыһааччылары түмэргэ сиэрдээх буолуо этэ диэн саныыбын. Ити эппиттэрин кырдьык хороҕоттон үлэтэ барар. Ити ааҕыылар оҕолортон аҕалаан кыраайы үөрэтээччилэр үрдээҕин бэйэбит кыахпытынан ыытыллар. Өссө ити дириҥээн итээн эппит этиилэрин урукка киирэн, тиһиллэн кинигэ чөмөхтөнөрө дьиҥинэ олоххо киирэрэ буоллар олус сиэрдээх да буолуо этэ. Онуттан бу бэйэбит кэммит киһитигэр улахан биһи иэспитин да төлүү курдук буолуо этэ буоллаҕына кинигэ чөмчөйөн тахсара буоллар. Онуттан бу биһиги киэн туттар дьоммут кырдьык үгүстэр буоллаҕа дии. Олортон бу биирдэстэрэ Егор Дмитриевич Андросов аата биллэн турар биһиги бу билиҥҥи кэм киһитэ буоллаҕа дии. Оскуолаларга туһунан олох бу программаҕа туох да буоллаҕынан кыраайы үөрэтиигэ эбии киирэрэ буоллар өссө ордук буолуо этэ. Оҕолор оҕо эрдэхтэриттэн ыстан улахан уруйааччылары кытта тэҥҥэ тутан үөрэтэллэрэ буоллар дии. Итиннэ бэйэҥ хайдаҕын алааххыный? Ити сөп буолуо. Кини улуус иһинэн кылаас таһынан үөрэххэ Егор Дмитриевич үлэлэригэр тэрэниэххэ наада диэн саныыбын. Онуттан мин санаабар бу кини орун ололоон икки Таатталыылар тэрийбит музейыгар иккиэннэригэр көмөлөспүт киһи аны бу икки музейга иккиэннэригэр Егор Дмитриевичка аналлаах постоянный экспозициялар баар буолаллара буоллар диэн баҕалаах. Наһаа үчүгэй ити буолла. Онуттан бу бүгүҥҥү бу кылгас кэпсэтиигэ биһиги оттон бу буолаары турар Егор Дмитриевич 100 сыллаах үбүлүөйүгэр аналлаах тэрээһиннэргэ биһиги кыттыһабыт. Оннуттан биллэн турар кинини үйэтитиигэ ким даҕаны аккастаныа суоҕа дии саныыбыт. Бары туһааннаах тэрилтэлэр, үлэһиттэр биллэн турар кыттыһабыт. Дьонум бу кылгас кэпсэтиигэ кыттыбытын иһин Гаврил Гаврильевичка махтанабыт. Оннуттан бу ааспыт сыл бүтэһигэр улахан дуоһунаска киирбиккин бары билэбит. Бу Саха сирин суруйааччыларын сойууһун председателэ диэн үрдээх улахан Улуу Ойуунускай кэнниттэн биһиги бу бэйэбит уолбут буолбутуттан биһи киэн да туттабыт уонна астынабыт, сахалыы сэмэйдик эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Онон бу сахабыт литературатын соһо илдьэр бу улахан сүгэһэргэр сэмэйдик сахалыы диэн өссө тоһоҕолоон этэбин ситиһиилэри уоннаттан барыта санаа хоту буоларыгар баҕарабыт. Махтанабыт онтон дьоммор-сэргэбэр, Таатта дьонугар чэгиэн-чэбдик уонна туруктаах буолун диэн. Баһыыба.